M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni lero pano pa Tiyankhuleni Ambuye, lero pa 13 December 2023, lomwe ndi Lachitatu. Pa tsiku la lero mwapaderadera tikusinkhasinkha komanso kukumbukira Lucy Woyera, kapena titi Lucia. Lucy Woyera ali ndi nkhani ya mtengo wapatali imenenso njotithandiza ndi kutilimbikitsa ife tonse mu chikhulupiriro. Mawu a tsiku la lero akuchokera m'buku la Yesaya mutu 40 ndime ya 25 kulekeza ndime ya 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Catherine Nyangulu, administrator a gulu la Tiyankhuleni Ambuye kuchokera ku St Bernadetta Parish mu Diocese ya Mzuzu. Komanso uthenga wa Mateyu mutu 11 kuyamba ndime ya 28 kulekeza ndime ya 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Woyera uja akuti, Kodi mungathe kundiyerekeza ndi yani? Kodi alipo wina wolingana nane? Yang'anani kumlengalenga. Kodi ndani adalenga nyenyezi mukuzionazi? Ndiye amene amazitsogolera ngati gulu la ankhondo. Ndipo iliyonse amaitana ndi dzina lake. Popeza kuti nyonga ndi mphamvu zake nzazikulu. Palibe ndi imodzi yomwe imene imasowapo. Iwe Yakobe, ukulankhuliranji? Iwe Israele, ukuneneranji kuti Chauta sakudziwa za mavuto ako, kapenanso kuti sakusamalapo za iwe? Kodi sudziwa? Kodi sudamve? Chauta ndiye Mulungu wachikhalire, Mlengi wa dziko lonse lapansi. Satopa kapena kufowoka. Palibe amene amadziwa maganizo ake. Amalimbitsa ofowoka, ndipo otopa amawawonjezera mphamvu. Ngakhale achinyamata amalefuka ndi kufowoka, ngakhale anyamata amaphunthwa ndi kugwa. Koma amene amakhulupirira Chauta adzalandira mphamvu zatsopano. Adzauluka ngati ziwombankhanga. Adzathamanga koma osatopa. Adzayenda koma osalefuka konse. Mawu a Chauta. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, Bwerani kwa ine, inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa, ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Mukatero mudzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Pajatu goli limene ndimakoleka ine nlosavuta, ndipo katundu amene ndimasenzetsa ine ngopepuka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mwapadera tikulingalira ndi kukumbukira Lucy Woyera. Nkhaniyo imanena kuti iye anabadwira m'banja lochita bwino ndithu m'chaka cha 283 AD. Ndipo mkubadwa kwake iye mwini anapereka moyo wake wonse ndi kulonjeza kwa Ambuye Mulungu kuti adzapereka thupi lake lonse kwa Mulungu. Pamene anali kuchita lonjezo limeneli, mayi ake sanalidziwe, pakuti bambo ake anamwalira iyeyu ali ndi zaka 5. Ndipo pakuona matenda amene mayi anali kudwala, mayi aja anali kuchita mantha ndi tsogolo la Lucy. Ndipo posakasa kuti atani, pomaona kuti mwina akhoza kumwalira mwachangu ngati mayi, anafuna kuti amusiye m'manja abwino. Motero anampezera mwamuna woti amukwatire kuchokeranso m'banja lolemera. Awatu anazichita mosazindikira kapena kudziwa kuti mwini wake anadzipereka kwa Mulungu pakusafuna kuti adzakwatiwe ayi. Motero pakupita pa nthawi zinapeza kunena kuti mayi ake aja anachira ku matenda amene ali nawo. Ndipo atachira, Lucy anapempha kunena kuti tipereke zonse zimene tili nazo kwa anthu osauka. Ndipo maganizo ngati amenewo, uyo amene anali kudzamukwatira sanakondwere nawo ayi. Kamba ka chimenecho adakamuneneza kwa bwanamkubwa za chikhristu chake kapena chikhulupiriro chake. Ndipo bwanamkubwa Diocletian pa nthawi imeneyo ananenetsa bwino lomwe kunena kuti aikidwe m'ndende, kenaka agwiriridwe ndi kuphedwa. Koma nthawi imene amati azamunyamule, anthu onse adalephera kuti amunyamule. Zonsezi zinali zodabwitsa kwambiri zedi. Angakhale otenga ng'ombe kumukoka zidakanikanso. Anachita kutenga nkhuni kumusanjika nazo kuti amutenthe, sanapsenso ayi. Ndipo chimene chidamupha unali mpeni umene adamubaya pakhosi. Kulimba mu chikhulupiliro ndipo Mulungu ndikuonetsa mphamvu yake pakati pa anthu onse. Pakulingalira zimenezi, tilingalire tsopano za dziko lapansi monga mmene mau aja oyamba aja ali kuyankhula. Ambuye Mulungu akubweretsa chithunzithunzi kapena akubweretsa funso kwa ife tonse. Talingaliraninso zonse zimene muli nazo pa dziko lapansi. Ndiye tione madzi, tione dzuwa, tione munthu, china chilichonse zomera zimene tili nazo pa dziko lapansi. Kodi anazilengayo adali kuganiza chani? Timuone munthu mmene Mulungu adamulengera. China chilichonse ndikuchiika pa malo ake oyenerera. Kodi Mulunguyo anali kuganiza bwanji? Tione tinthu ting'onoting'ono timene timapezeka pa dziko lapansi totithandizira ife tomwe. Kodi aliponso wina ofanafana ndi Mulunguyu? Aliponso wina amene angaphanephane naye mu mphamvu? Ndiye mawu oyamba aja amafunsa ndipo akufunsa funso limenelo. Kotero ndi zinthu zina zimene zimakhala zodabwitsa m'moyo wathu zimene anthufe timachita mwina mosalingalira bwino. Takhalani kaye pansi nkulingalira za inu nomwe chilengedwe chanu. Takhalani kaye pansi nkulingalira za mphamvu zimene zili mdziko. Talingalirani za china chilichonse chimene timachiona chimene chilipo pa dziko lapansi pano, chimene sitidakonze ndifeyo koma timachigwiritsa ntchito chilipo dziko pano. Kodi aliponso wina wolingana ndi Mulungu wamphamvu zoposera Mulunguyo? Ndiye titabwera tsopano pamene takumana ndi mavuto osiyanasiyana m'moyo wathu, zimene timakhala tikuyankhula, poti chifukwa cha umphawi, ayi chifukwa cha matenda, komanso chifukwa mwina cha kupanda ntchito, kusowa okondedwa kapena okondedwa wosakhulupirika, nthawi zambiri timamunyoza Ambuye Mulungu. Ayi Mulungu wathu alibe chifundo ndi anthu ake. Bwanji anthu akungodwala? Bwanji ngozi zikungochitika? Ayi Mulungu sakonda anthu ake. Ayi Mulungu alibe mphamvu yakuthandiza wina aliyense. Mpaka zonsezi zikuchitika. Achikhala wamphamvu bwezi atalepheretsa kuti ngoziyo isachitike kapena awo asamwalire kapena isachitike. Timayankhula zinthu zambiri zonyoza m'moyo wathu, zakumunyoza Ambuye Mulungu pa zimene timakhala tikukumana nazo. Koma utalingaliranso bwino lomwe ndi kuona zimene zikuchitikira iwemwe ndi chimene Mulungu adachita, tionana kuti masautso a moyo wathuwa nchabe makosana. Ndipo tikalingalira ulemerero wa Ambuye Mulungu, tiona kuti mavuto amene timakhala tikumana nawo mmoyo wathu uno nchabe, makosana. Nzosadabwitsa tsopano pamene Ambuye Mulungu muthenga muja akunena mwamphamvu, Inu nonse otopa, inu nonse olemedwa, bwerani kwa ine, pakuti goli langa nlopepuka. Inu nonse osautsidwa, bwerani kwa ine, pakuti mpumulowo uli mwa ineyo. Ndife tomwe amene timathawa pamaso pa Ambuye Mulungu, amene akutipatsa ulemerero wake wonse, amene akutizindikiritsa mphamvu zonse pa dziko lapansi pano zimene zili mwa Iye, zimene ife sitimafuna kuthandizikwa nazo, zimene ife sitimafuna kuzizindikira. Mpake kumakhala kosavuta tsopano kukayamba zinthu zina, kuthawa pamaso pa Mulungu, kukabisala ku zinthu zina, kapena kukabisala kwa anthu ena, kumene kumakhalanso kuwonjezera mavuto a moyo wathu. Alipo ena amene amandiuzanso nena kuti, "Iyayi, ine ndidasiya kupemphera kamba ka mavuto akuti akuti. Ine ndidasiya kupemphera." Pamene mukusiya kupempherapo, pamene mukuonjezeranso mavuto anu. Pamene mukuchoka maso pa Ambuye Mulungu, pamene mukuonjezeranso mavuto anu. Pamene mukupita kamba sakasaka mphamvu zina, pamene mukuonjezeranso mavuto anu. Fasi mukapezako thandizo la moyo wanu kumene mukupitako. Inu nonse otopa ndi olemedwa, bwerani kwa ine Mulungu wanu. Monga Luse, monga adationetsera ndipo akutionetsera mukulimba mtima kwake pamaso pa Ambuye Mulungu, ndipo Mulungu akumuthandiza, timafuna tomwezo zikhalenso mwa ife. Iye amene analenga dziko lapansi andithandiza. Iye amene anandilenga ine andipulumutsa. Iye amene amaongolera nyengo za dziko lapansi aongoleranso nyengo zanga. Tamakhala ndi mphamvu ndi chilimbikitso chimenecho kunena kuti iye amene adachita zakuti, inenso luzindithekera mmoyo wanga. Mulungu wamphamvu zonse ationjezere chikhulupiriro chimenechi ndipo atithandize kulimba maso pa Ambuye Mulungu mosachokachoka monga mmene Luse akutithandizira. Amen.